fleurs des rues. Alger, pour les houlous. Mornes, empaquetées dans leurs loques jaunâtres, elles vont par la rue déserte au jardin frais. Les moresques, montrant leurs durs visages fauves, vieux et pauvres, qui n'ont que faire du secret. Elles vont, se traînant sans hâte, insoucieuses. Nulle pensée ne vit dans leurs yeux de vieillards, qui regardent très loin des choses disparues, en un terne passé morose, et si bien mort. Mais que, fouettés de brise, une grille fleurie laisse neiger de maigres flocons de jasmin, qui sèment leur ruisseau noir d'étoiles candides. Voici les yeux brillés, voici les maigres mains, tremblantes d'une joie fiévreuse et puérile, racler la boue durcie, glaner d'un geste fou, épousseter, lisser les fleurettes souillées, et palper amoureusement de leurs doigts hauts. Et je crois voir de pauvres vieilles courtisanes, c'est celles qu'un rôdeur ivre sait conduire, navrées de se survivre, et soudain exultantes pour la blanche caresse d'un jeune sourire. Afrique, pour lui Norak, l'Africain. Tandis que les rues, pâles sous le ciel cendré, alignent leurs maisons un peu batignolaises, et qu'Algéroule ses flots humains diaprés. Espagnols et Maltais, jurant la française, Mocos, flamand, breton, Moutchou, au fort Relan, Kabyle, savoyard, Youdi, gommeux et grave, d'où émergent parfois quelques arabes lents, squalés des hautains avec des mines hâves, si rares, vrais fétus, in de vasto. Alors que duveteuse et blanche, un peu bleuie, la neige, ainsi qu'un mâle et glacial manteau, drape les monts voisins aux lignes assouplies. Songe-t-on qu'au-delà du Sahara d'or du Sahara d'or bleu plein de rêves sauvages, qui déploie sa splendeur triste si près de nous, en ce continent, bloc massif, au rond rivage, que ne découpent long golfe ni bras de mer, sur le sol même où grince l'écart électrique, où trottine, arborant sa parure d'hiver, la môme qui auréole une blondeur chimique, frémit et grouille sous les magiques forêts, dans la plaine ardente aux palmes fastueuses, gémées de vols changeants, roses, verts et dorés, toute une humanité noire mystérieuse. Dès que l'Afrique est un beau piège, bien posé, avec la pas de presque européenne terre, douce étrangement après nos sols glacés, mais déjà vus, sous leur flore si familière, à l'homme du Nord qui la retrouve, joyeux, et se laisse attirer par la neuve patrie, toujours plus loin, sous un grand ciel toujours plus bleu, vers les sables d'ombre et les oasis fleuries, puis se paie, au-delà du morne océan blond, sous la houle profonde et sombre des feuillets, ou dans la maigre brousse inondée de rayons. Comme les galas aux tribus éparpillées, où les pôles, oublieux d'Isis et du Nil vert, et dont l'âme s'endort aux lointaines musiques, des harpes nègres, ces tueuses des hier, qui vibrent à jamais des tristesses d'Afrique. Au coin d'une rue, Martinique, pour Jean Royer. Le mur est couleur de farine de manioc, avec un semis de paillettes
qu'éteint et rallume la brise alerte. Son ombre est lilas sur le blanc pavé de roche. Il emprisonne un tout petit paradis vert que l'on devine, car y étant par-dessus la crête illuminée de soleil doux, voici 2 longues feuilles de bananier, en banderoles qui s'effrangent, des dentelles floues, des fils à haut tuiles changeantes, des bouquets rouges sur le ballon d'une branche, une luisante et bruissante palme d'or vert. En face, il y a une case lézardée, avec une galerie aux piliers de pierre, d'où une vieille femme noire, si ridée qu'elle-même semble une ruine lézardée, contemple un gouffre bleu au fond duquel chante la mer. C'est là que je t'ai rencontré, fillette aussi brune, presque mordorée sous ton madras jaune, fleurée d'invraisemblables pivoines. Belle d'énormes yeux où des astres s'allument, comme dans une splendide nuit. Belle de ton sourire qui est un lys, entrevu sous des fleurs de flammes ambrées. J'allais tout doucement, grisé de solitude, de parfum matinés doux à en délirer. Tu attendais, c'est ton quoi, debout et cambré, et tu m'as regardé, peut-être une minute. Curiosité amusée plutôt qu'intérêt. Comme j'étais vêtu sans la moindre élégance, brûlé de soleil, bistré comme un pain trop cuit, nimbé d'un Panama vénérable et roussi, contemporain du papa de la reine Hortense, je me figure bien que tu te seras dit, Mounla, c'est sûrement un habitant des Mornes. Il possède une vieille mule couronnée, ou une jument de 20 ans, boiteuse et borgne, qui lui sert à porter de l'herbe de Guinée, du gombo et des pois d'Angole, de son champ aux habitations isolées, perdu en l'émeraude et l'azur des hauteurs. Comme il a faim beaucoup sur les sapotilles ou les pommes cannelle avec un revendeur, il est descendu par de petits chemins bleus, ombreux de galba et de lianes à vanille, pour causer avec les petites filles de la ville. Dans sa broussaille, il n'a que des sorcières noires, et plus vernis que des bâtons de cacao, ou des chabines aux pâles yeux de crapaud, ou aux joues tachées de billes comme les vieux d'ivoire, et aux cheveux en rêche bourre de coco. Excédé à la fin de ces fleurs trop rustiques, il est venu cueillir quelques œillets dorés en de solaires parterres de mulâtresses. Il va paraître fort brutal et plus comique, ce bonhomme heureux trop gourmand et trop pressé. Quand elles auront bien ri de lui, les titanes le renverront à ses bois noirs, à ses ravins, aux sauvages beautés de ces hautes savanes. Et moi, je songeais, viens, petite brune, viens, poésie condensée de la terre créole. Que ne suis-je un puissant magicien pour t'appeler vers moi, sans parole, rien que par un triste regard de convoitise, qui serait une flèche pour ton cœur, une flèche au venin d'une telle douceur, que tu penserais plus apitoyée qu'éprise. Ah, je souffre de ce désir ardemment triste. Je veux le guérir, je l'ai noiré de langueur, dans le filtre embaumé de mes caresses. Tu me ferais un tout petit, oui, de la tête. Je t'emporterais sous des verdures épaisses et lourdes, mais amoureusement inquiètes, vers une case que je connais bien, baignée d'une lueur d'aigue marine et de topaze, vibrante des soupirs des grandes palmes et des vagues. Dans l'île, nous aurions notre île à nous, séparée de tout par l'océan des feuilles. Nous jouerions aux pauvres âmes esselées que le monde entier éprouve et désavoue. Et je ne vivrais que pour être à jamais tien, te prendrai dans mes bras le matin, quand un peu maussade, faisant la moue, tu voudrais te lever, lassé d'amour, et je te garderai tendrement contre moi. Puis, si tu insistais pour m'échapper quand même, j'irais te baigner comme une enfant, dans le bassin rosé de pétales flottants. Je poserais ton beau madras, de diadème, de soyeux rayons d'ambre et de pourpre des soirs, sur tes frisettes crépelées au sombre moire, et ton collier de grosses baies d'or creux, qui prend un éclat presque liquide, ou mélancoliquement stellaire, sur l'or plus fauve et chaud de ton col langoureux. Pour toi, je chasserai, par les sentiers d'ombre tépides,
les manicouilles, les tourterelles, au fond des gouffres de ténèbres vertes, où pleurent de minces cascatelles, près des monstrueuses fougères. Penché sur les rivulets de nuit endiamantés, moins beau que tes yeux aux noires clartés, je guetterai le gris élan de vif argent, cristalline robe turgide et féerique, dont s'habille la fuite enragée des sériques. Et quand le soir en paradise le couchant, si vide velouté de nâtre bleu phosphorescent, chanterai des airs qui sont venus d'Afrique, des airs inconnus de toi qui te surprendraient, comme un retour d'ombre d'ancêtres, oubliés mais très familiers. Et tu m'en aimerais, jusqu'au fond de ton être. Hélas, je fus, qui sait, un peu magicien, car tu vis quelque chose de mon âme, puisque la raillerie de ton regard divin, une émotion très fraternelle et amie. Mais il y eut une folle risée de brise, chantante de parfums, sans doute évocatrice, d'un plus doux, d'un plus jeune amour. Et comme je m'éloignais de toi pour toujours, nous avons échangé un sourire assez triste. C'est un village, Pourgy Cormoran. C'est un village blond et blanc derrière une falaise, blond de soleil blanc du crépi des maisons, d'un blond pâlement lumineux, car c'est à peine, si les ors vagues des primevères apparaissent, un blanc bleui par le rêve des horizons. Une fraîcheur doucement inquiétante persiste, sous le ciel souriant comme l'azur d'un œil de fille. Les ramilles des glycines sans fleurs ni feuilles, qui part d'une poésie d'accueil les seuils, dont l'éclair peinture luisante sourit, tombe comme affligée d'une attente longue et triste. Quelques fenêtres se fleurissent de visages, sainement roses de couseuses chantonnantes. Les voix sont un peu mélancoliques et lentes. Les yeux distraits qui oublient un instant l'ouvrage, ont le trouble éclat de béryl des vagues proches, ou du plus proche étang qui s'endort à peine moins glauque, et tout le village se mélancolise d'attente. Sur l'eau captive de l'étang où les nuées marines mirent leurs grabes neigeux et leurs nacres grises, ou chatoyantes de prismatiques orients, parfois un goéland chassé par la tourmente, s'abat et glisse en la houle des flots moirés, où l'ouragan n'est plus qu'une rude caresse. Et les couseuses hantées de songes du large se diront, c'est le marin parti le plus loin, lequel, dont la pensée nostalgique revient, se baigner en le reflet blanc de son village. Mais comme la pensée d'une âme aventureuse, le goéland, bientôt lasse du calme, s'envole. Et le voici, déjà oublieux des valeuses bleues, qui semblent guider vers les Indes fabuleuses, de hauts navires blancs d'une brume de voile.